Hello, hello. December ni 14 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna i tuzing na ruah ding pawl he Falam, Tekong chungah siseh, Mindat Tekong chungah siseh, Brotherhood le AA nih kan lut kho cang tiah thawngpang mipi sin an thanmi kong siseh, CC operation kong siseh, cun Chinland Council ralkap nih Chinland Council le a ralkap hna nih Commando Special Force dir kong he pehtlai in tonbiaruahnak an ngei timi cun Falam siseh Mindat kahdohnak a fak, bomb nih tam tuk a ṭhuat hna timi siseh kaphnih karlak ah an dirhmun zeidah a lawh cang timi kha mipi sinah update khawh ka van i zuam lai i tuzing kan ruah ding pawl hi Thawngpang ṭha leikam deuh lawngte a si lai i thawngpang chia cu tluk in cu a um tuk lem lo. Tel cu tel ve ko nain. Siseh, thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel hi subscribe ra tuah ṭhan u. Subscribe nan tuah ahcun nifatin Laiholh tein thawngpang kan chimmi nan ngai kho peng ve lai. Nan phone ah direct in a lut peng lai. Cucaah subscribe ra tuah u timi hi kan fialmi hna si caah khan nan ra tuah cio lai. Ka van i sawm ko hna thawngpang thei nan duh ahcun. Thawngpang chung ka lut lai pakhatnak ah CC operation hi atu lio ah Aw-lan chungah a van lang tuk lo. A lang tuk lonak a ruang cu kahdohnak fak tuk in kalpi a si rih lo caah khan a si. Kan pasal ṭha hna zong an thaw van i chuah ve lio caah an thaw van i chuah ve lio a si caah lawlaw seh CC operation in tluk in cun kahdohnak fak lo. Asinain Thantlang khuachung belte cu Thantlang khuachung belte cu ka ti ahcun nan theithiam lai. Cun Hakha in Hriampi in Hakha Thantlang khuachung zong pehzulh in an kai i hriampi an ra puak peng. Hriampi rak kap peng timi ka thawngpang kan theih ni a si i Thantlang operation zong he a rau ti lai ka zum lo. Chinland Council hruaitu le ralbawi hna nih zeitindah khua an khan lai timi cu ahohmanh nih kan thei rih lo i chim awk ṭha rih lomi thil a si caah khan a caan tikah le kahdohnak an thawk tikah tanglei in Krawng lei in Awlan chungah thawngthanhnak an tuah ahcun mipi sinah kan van thanh ve te lai i tulei cu Krawng lei nih Thantlang kong he pehtlai in zeihmanh thawngthanhnak le hruaitu hna nih mipi sinah an chim rih lo caah kan i zong damte dai tein kan um rihnak a si. Thantlang he meithal ca puak pa lamang cang. Cun hriampi zong in ka lamang an si i Lalos Ezek fighter le Web 12 hei ti helicopter ti pawl cu Thantlang rak kai tuk rih lem lo. Myo Hlan zong Thantlang ca timhtuahnak ṭha ngai a ngei lai tiah ka zumh. Cucaah kan ralkap hna zong timhtuahnak ṭha tuk an ngei bantukin mipi zong timhtuahnak ṭha taktak kan ngei ve a hau. Thlacamnak in thlacammi pehzul in cam hna usih law chaw le va in siseh a dangdang in kan ti khawhmi cio in timhtuahnak ngei cio hna usih. Kan pasal ṭha hna meithal kuan a di sual nak hnga lo drone bomb si hna seh cun a dangdang a herhmi vialte ready tein chiahpiak khawh cio i zuam hna usih law Thantlang lak zong hna seh Thantlang di zok seh ti nan duh ahcun nanmah nih kan pasal ṭha nan herhmi thilri tlamtling in nan chiahpiak hna a hau i nan pek hna a hau. Hriamnam ṭha ṭhian ngei lo ahcun cu hlan bantukin a rau ko lai. Hriamnam ṭha ṭhian ngei i hriamnam tlamtling te an ngei ahcun a dih colh ko lai tiah ka zumh. Cucaah Thantlang caah kan pasal ṭha hna nih timhtuahnak ngei i Myo Hlan zong nih timhtuahnak ngei bantukin mipi zong timhtuahnak ngei ngei hna usih law Thantlang operation caah ready tein um cio hna usih timi kha hmasa bik ah chim ka van duh i zanzan ka chim cang bantukin a thei lomi nan um rih sual lai nan um rih sual lai tiah nai thawngpang chia kan theimi CC ralkap sinin Kimtlang sakhan SSU ralhrang nih an lak ṭhan timi kha Chinland Council ralkap nih tlamtling te an lak ṭhan cang i Chinland Council ralkap nih an control. Kiamtlang sakhan kha Chinland Council ralkap sinah um cang timi kha thawng kan thanh chih duh hna. Le CC operation kong pehtlai in kan chim khomi cu mah vial kha siseh law thlacam tu in kha ra bawm hna u law chaw le va tu in kha ra dirkam ko hna u timi kha ka van chim duh i cun a hlei in Thantlang peng Hakha peng kong he pehtlai in a kan bawm i kan dirkamh i timi pawl online chungah khan rak lang tuk ti hlah seh tiah ṭha ruan cu tulio mi Aung Hlaing nih saram thinlung a ken saram thin saram thinlung hmanh tluk lo mit thinlung a ken lio si caah ṭih a nung kan mipi caah. le kan mipi an him khawhnak ding caah a kan dirkamtu le kan bawmkamtu an si zongah online chung cu langhter tuk lo ah ṭha timi kha ka van nawl chih duh hna. A pahnihnak ah Falam kahdohnak hi a fak taktak ti hi a fiang a fiang ko. A chung ummi ka si lo nain thawngpang ka theih ni ah Falam kahdohnak hi missile rocket in Kalay an ra ṭhuat peng hna i cun vanlawng zong nih din lo bakin bom a ra thlak ve hna timi kha thawngpang kan theih. Cu lawng si loin zan zan an bia chimmi an hruaitu pakhat simi Sayama Olivia CNO CNDF lei an hruaitu pakhat a simi Chin Brotherhood lei nih a chim dan a chim dan ahcun Falam ṭakkong hi voithum cu kan lut cang i vanlawng nih fak tuk in kan kah caah kan kir ṭhan pengmi a si. Falam hi vanlawng nih kan kap hlah sehla kan laknak thlakhat a luan cang lai. Asinain vanlawng nih kan kap peng caah kan lak khawh rih lo hnu kan tawl ṭhanmi a si. Ṭakkong ṭakkong hi voithum cu kan lut cang i Falam pi hin kan kut ah ca um cang ko nain vanlawng nih kan kah ṭhan caah hnu kan tawl ṭhan peng tiah mipi sinah thawngthanhnak a tuah. Mah kong he pehtlai in Falam kahdohnak ah Falam operation ah Chin Brotherhood lei in siseh SSU ralhrang lei in siseh kam hning karlak ah thi le hliam an tam an tam an kar chin lengmang tiin thawngpang kan theih. Ruang cu pahnih karlak ah kahdohnak fa cang caah khan kam hning karlak ah nunnak a liammi le hliamtuarmi tete an um timi kha thawngpang kan theih i zeisi poah ah Falam operation zong tlamtling tein dih khawhnak hna Pathian sinah thlacam bawm cio hna usih timi zong kha kan i sawm chin hna. Cun a hlei in Falam hruaitu hna nih an chim ning ah khan cun tuthla chungah hin cu dih ding khan cu hlan ti an chim cang nain tutiang caan dih rih lo i Christmas zong cu hei kal chuahmah cang tu thla ni 14 si cang i ro hlan ah an dih i ro hlan ah an chim bantukin thil a can khawhnak hna thlacam bawm ko hna usih. An hruaitu hna nih an chim ning ah khan cun December le kumthar karlak ah cun kan dih dih lai i kan thian dih hna lai tiah an i timmi si. Falam khuachung pi lawng si lo i Chinram dihlak Chinram chung sac ralhrang ve kan ṭhawl dih hna lai ti an chim i tutiang ah cu dih can dir lo i zeidah an lawh ti lai timi cu kan thei lo. An hruaitu hna chimnak ah cu voi tam tuk cu dih can dih cang i atu a donghnak an chim ṭhanmi cu Falam operation hi December thla chung cu kan dih lai ti kha si ko le let's see an dih si le kan lawmpi te hna lai i a ṭha tuk hna. Kan ram chung i sac ralhrang an tlawm lio lai tinak si Falam khua chung a thiang lai tinak si. Zeisi poah ah thlacamtu bawm ko hna usih law an chim bantuk hna i an tuah i a tlin khawhnak hnga caah thlacam bawm ko hna usih timi ka chim ka van duh i Falam khua sung 268 Takongpi ah cun kan lut kho cang ti ca an ti i kan lut kho cang ti ca an ti ca a tam ngai. Nain tutan zong hi vanlawng na kan hai hnu an kil ṭhan sual hna maw timi cu chim awk a ṭha lo. Ni thum li ah kan lak lai timi kan nai zong cu kan hnu thla zong cu chim can chim ko nain tutiang can la kho lo. Atu Falam operation hi thlakhat a luan cang. Thlakhat chung an kalpi cang i zarkhat silole ni thum li ah cu kan dih lan tim cu thlakhat an van kal. A ruang cu kan ruah ning bantuk a si lo. Kan ruah ning nak ah ra har timi kha an hruaitu hna nih an chimmi si. Zeisi paoh ah a rauhhlan an dih khawhnak ding caah thlacam bawm cio hna usih timi kha Falam kong he pehtlai in chim ka van update ka van tuah khawhmi a si. Mindat zong khakha si thotho 274 Mindat khuapi a ummi 274 Takongpi le Plex khan kha tangmi si i an chim dan in cun Falam lei zong kan lut kho cang i Mindat lei zong sac ralhrang pawl Takongpi ah kan lut kho cang 274 ah kan lut kho cang timi ka thawng an thanh ve. Asinain tutiang cu Mindat zong an la kho ve rih lo. Mindat hi AA an tam i Brotherhood zong an tam. Falam ah hin Brotherhood AA hi an tlawm deuh tiah thawngpang kan theih. Mindat lei an tam deuh tiah thawngpang kan theih. Ruang cu Mindat lei cu AA pawl umnak hmunhma si caah khan a si lai tiah ka zumh. Le Mindat hi Falam nakin bawm nih a den deuh hna i Mindat a ummi sac ralhrang hin Falam nakin an lor deuh. An duh caan ah inn pawl an khang i an duh caan ah mipi inn an duah. Le vanlawng le vanlawng le Web 12 ti pawl nih khin a din tawn ve hna i a phomh ko hna. Le innkang tete zong an tam ngai cang tiah Mindat khuapi hin kan theih i mipi zong hin khuachung an um ti in kan zum lo. A ruang cu nai kha civil minung nih ramtang kan zam dih tiah chim ve caah Mindat zong hi mipi an um ti lai kan zum lo. Le Mindat le Falam dirhmun hi lawlaw se ca khat ko timi kha thong ka van than khomi siseh law. Mah kong he pehtlai in Falam le Mindat an dih khawhnak ding ahcun an ralṭha a hau i teamwork an ngeih a hau. Cun a pawinak pakhat cu Falam le Mindat i hmai a kalpimi hna le bia suaitu hna hi kei ka theih ning ahcun service a sa lomi le experience a ngei tumi an si rua lo tiin ka ruah. Mah ruah hin tluk an lak kho ve rih lomi hi si rua tiin ka ruah i zei si poah ah teinak hmuh khawhnak ding ah thlacam bawm ko hna usih timi kha Falam le Mindat kong he pehtlai in tuzing ah ka van chim khom siseh law. A donghnak bia chim ka van tum cu Chinland Council nih Special Force Commando ralkap dir an i timi timhtuahnak an ngei timi kha thawng kan thei. Meeting zong an tuah cang. Le rauh hlan ah zei ka ti lai commando training zong an ngei khawh i commando zong special force zong CC ralkap nih an ngeih khawh ve nakhnga fak piin thlacam bawm hna usih law an i timhtuahnak zong tlamtlin khawhnak ding caah thlacam bawm ko hna seh. Special force timi cu nan theih bantuk ah biapi bakmi si caah keimah hrimhrim nih cu ka duhpiak tuk hna. An neih khawhnak ding ah le pakhat le pakhat an lung a rual i pengtlang kip chung i thim in special force zan hi 300 tel an ngeih khawhnak ding caah Chinland Council ralkap caah thlacam bawm hna usih law telpi cio zan telpi cio i zuam hna usih timi kha tuzing chimchih ka van duhmi si. Tuzing thong kan than khomi ahcun mah vial si i Falam siseh, Mindat siseh, CC operation kalpi mi kong he pehtlai in kan dihlak in thlacam bawm hna usih law an hnu in dirkam hna usih timi kha chim ka van duh. Mipi kan ṭhawng ahcun kan ralkap hna an ṭhawng lai i mipi kan der ahcun kan ralkap hna an der lai timi kha chimchih ka van duh. A donghnak bik ah kan YouTube channel ka subscribe rak kan philh piak hlah u. Like, share zong rak kan philh piak hlah u. Nan hawi le kom nih nama tu thawngpang thei ve thei ve hna seh tin tu ahcun share zong rak tuah ve timi kha tuzing ah ka chim khom seh le siseh law. Okay, God bless you all.